Stofulæknar fá greiddar allt að 700.000 krónur á dag fyrir störf sín. Forstjóri Sjúkratrygginga segir mikilvægt að auka gegnsæi meðferð þessara opinberu fjármuna. Evrópusambandið hefur kynnt refsiaðgerðir gegn Hvíta-Rússlandi eftir að farþegaflugvél var látin lenda þar í landi, svo stjórnvöld gætu handtekið blaðamann. Sérfræðingur í alþjóðamálum segir ólíklegt að aðgerðirnar hafi áhrif á stefnu forseta landsins. Þrjú lýstu yfir sakleysi þegar morðmálið í Rauðagerði í Reykjavík var þingfest í Héraðsdómi Reykjavíkur. Sá sem þegar hefur játað að hafa skotið Armando Bekiray staðfesti játninguna og ítrekaði að hann hefði verið einn að verki. Eldfjallafræðingur telur að eldgosið í Geldingadölum stefni í að verða dyngjugos. Besta vísbendingin það sé alltaf 30 metra djúp rauntjörn sem farin að myndast á stallinum ofan við Naflusadalinn svokallaða. Grímuskylda frá deginum í dag undantekning fremur en regla. Flestir voru frelsinu fegnir en aðrir vildu hafa varan á. Veitingamenn á Akureyri kvörtuðu yfir að þurfa nú að huga að rakstrinum. Gott kvöld. Sjálfstætt starfandi læknar fá greiddar allt að 700.000 krónur á dag fyrir störf sín. Mikill munur þó milli sérgreina. Mikilvægt að þjónustan verði kostnaðargreind til að auka gegnsæi meðferð opinbera fjármuna, segir María Heimisdóttir, forstjóri Sjúkratrygginga Íslands. Af þeim rúmlega 370 sérfræðilæknum sem sendu reikninga til Sjúkratrygginga Íslands í fyrra eru svæfingar og skurðlæknar í sérflokki. Þeir tíu efstu með 570 til 700.000 krónur greiddar að meðaltali fyrir hvern vinnudag. Rúmlega 100 læknar fá yfir 300.000 krónur á dag. Þetta eru verktakagreiðslur, þetta er ekki fólk á launaskrá. Og hluti af þessu feru þetta í kostnað sem að læknar þurfa að greiða eins og til dæmis fyrir húsnæði, fyrir tæki, fyrir starfsmenn. En engu að síður þetta eru mjög háar tölur. María bendir á að þessi þjónusta hafi aldrei verið kostnaðargreind eða það er tölur lagðar fram með opinberum hætti. Hvorki hvað þjónustan kostar né hvaða framlegð er af henni. Og þá er þetta bara mjög erfitt að segja hvað er eðlilegt og hvað er ekki eðlilegt. Í gögnum sem fréttastofa óskaði eftir frá Sjúkratryggingum kemur fram að tveir læknar fengu greiddar meira en 100 miljónir króna í fyrra. 62 ára skurðlæknir er þar efstur með 111 miljónir fyrir 180 vinnudaga. Sá hefur fengið samtals 580 miljónir undanfarin 5 ár. Við erum með dæmi alveg gríðarlega háar greiðslur og við finnum fyrir því að það eru þetta bara aukin áhersla í samfélaginu á því að það ríki svona gegnsæi meðferð opinbera fjármuna. Þannig að við teljum það mjög mikilvægt að þetta verði kostnaðargreint en það eru þetta eitthvað sem við þurfum að þarf að gera í samstarfi við okkar viðsemjendur. Samningslaust hefur verið innæri 2,5 ár við stofulækna og virðist lítið ganga í samningaviðræðum. Þetta er mikilvæg þjónusta og við þurfum að koma þessum samningum á sem allra fyrst, ekki síst vegna þess hve þessi aukagjöld eru orðin algeng og há í sumum tilvikum. Nánar er fjallaðu málið á vefokkar ruv.is. Leiðtogar Evrópusambandsríkja samþykktu í gærkvöld refsiaðgerðir gegn Hvíta-Rússlandi. Eftir að flugvél Ryanair var látin lenda í Minsk á sunnudag svo yfirvöld gætu handtekið hvítrússneskan blaðamann. Að mati sérfræðings í alþjóðamálum ólíklegt að aðgerðirnar hafi áhrif á stefnu Alexanders Lukashenko, forseta Hvíta-Rússlands. Leiðtogar ESB-ríkjana 27 eru samankomnir í Brussel á leiðtogaráðsfundi. Á meðal þess sem var samþykkt á fundi gærkvöldsins krafa að Roman Protasevits og Sofía Sapeika kærastans verði látin laust, tafarlaust og ferðafrelsi þeirra tryggt. Flugfélög á ferð til Evrópu eru beðin að forðast flughelgi Hvíta-Rússlands og stefnt er að því að banna flugvélum frá Hvíta-Rússlandi að fljúga inn í lofthelgi ESB. Þá á óska eftir því að alþjóða flugmálastofnunin hefji rannsókn og herða viðskiptaþvinganir. 171 farþegi var um borð í flugvél á leið frá Grikklandi til Litáen á sunnudag þegar hún var skyndilega látin lenda í Hvíta-Rússlandi sökum meintrar sprengjuhótunar sem hvít-rússnesk stjórnvöld eru sögð hafa notað sem yfirskinn til að hafa hendur í hári Protasevits sem var handtekinn á flugvöllinum í Minsk. Í gær greindu aðstandendur hans frá því að hann væri á spítala þungt haldin.
Hvítrússnesk stjórnvöld hafnað þessu. Og sjónstöður á vegum stjórnvalda birtu í gær myndskeið af honum þar sem hann segist vera við góða heilsu og játar að hafa skipulagt mótmæli gegn Alexander Lukashenko forseta. His appearance on state TV last night was not reassuring, given the apparent bruising to his face and the strong likelihood that his appearance was not voluntary and his confession to serious crimes was forced. Such forced confessions are prohibited under the Convention Against Torture. Ólafur Ragnarsdóttir, þetta myndskeið á Protasevits, það var nú ekki til þess að draga á spennu? Nei, síður en svo, það þykir augljóst að hann sé ekkert að tala á fúsum og frjálsum vilja þarna og það alls ekki óþekkt þessi illa farið með pólitíska fanga og stjórnarandstæðinga í hvítrússneskum fangelsum. Bara sem dæmi fyrir fjórum dögum þá var maður lést sérst í fangelsi fyrir fjórum dögum og það var ekki fyrir í dag sem aðstandendur fengu líkið og það var bara afar illa leikið. Og foreldrar Protasevits, þau segjast bara ekki hafa fengið neinar upplýsingur það, hvar hann sé nákvæmlega niðurkominn eða hvernig honum líði. En það voru þarna afskaplega útbreitt og fjölmenn, mjög fjölmenn mótmæli eftir forsetakosningarnar í ágúst síðastliðnum. Hver er staðan þarna núna? Svo það má vel að segja Lukashenko sem er nú oft kallaður síðasti einræðisherrann í Evrópu hafi náð að berja þau niður svona mestu leiti að mista kosti. En það er sko fjölda handtökur, barsmíðar og pyntingar þar sem oft býður þeirra sem að mótmæla stjórnvöldum og það er kannski ekkit skrítið að fólk gefist upp á endanum. En hann virðist líka sko hafa náð tökum á nánast öllum fjölmiðlum innanlands en hann virðist samt óttast að atburðir síðustu daga eigi eftir að ýta á stað annari mótmælaöldu því hann bara í gær þá skrifaði hann undir lög sem kveða á það að stjórnvöld þurfi að koma að skipulagningu öllum fjölda viðburðum og fjölmiðlum bannað að taka þátt í slíkum samkomum. En þær voru fréttir úr að berast bara fyrir skömmu að öryggisráð Sameinuðu þjóðanna ætlar að funda málið á morgun. Hvaða áhrif líklegt að refsiaðgerðir hafi? Já, sko, við ræddum það við Albert Jónsson fyrir sendiherra og sérfræðingi alþjóðamálum. Hann telur svo ólíklegt að þessar refsiaðgerðir sem Evrópusambandi kynnti í gær hafi einhver teljandi áhrif á stefnu Lukashenko. Samskiptin líklega frá sjónarhóli Lukashenko geta eiginlega ekkert versnað við Evrópusambandið frá því sem við erum núna. Þannig að hann mun bara halda sig við fyrri stefnu. Ég sé ekki að þetta breyti. Leiðina sé þó bara að gefast algjörlega upp og hann gerir það ekki neitt. Hvað er hægt að gera meira? Er það bara hernar? Já, sko, ég held að mig segja að þegar menn að grípa til svona svokallara sanctions, economic sanctions, efnahagslegra þvingunar aðgerða, þá það vegna þess að það ekki neitt, þeir hafi ekki aðra möguleika. Nema þá þann að gera ekki neitt og það talið óasættanlegt sem skiljanlega ástæð, auðvitað verður að gera eitthvað fyrir að gegn svona framkomi. Eins og þú nefndir við mig áðan, samband Hvíta-Rússlands og Rússlands er náið enn flókið. Hvaða áhrif heldur þetta muni hafa á þeirra samband? Já, og það góð spurning vegna þess að samband frá sjónarhóli Moskvustjórnarinnar er Hvíta-Rússland afar mikilvægt og ekki síst frá sjónarhóli öryggishagsmuna Rússlands. Og sambandið er eins og þú nefnir, það er mjög náið en það er líka flókið. Það hefur ekki verið átakalaust. Rússar hafa vilja þrýsta á enn nánara samband, þeir hafa talað um ríkjasamband sem að Lukashenko hefur hingað til hafnað. Nú jafnframt er stjórn Lukashenkos afar háð Rússlandi efnahagslega og hernaðarlega og pólitískt og það hefur vægt til orða tekið. Það sem er fróðlegt að sjá er hvaða áhrif muni þessar aðgerðir hugsanlega að hafa á samskipti Hvíta-Rússlands og Rússlands. Og kannski Kína líka, því að undanförnum ára hafa samskipti Kína og Hvíta-Rússlands orðið mjög náið. Þannig að Hvíta-Rússar fá einnig ákveði pólitískt og efnahagslegt skjól af Kína. Þannig að kannski færaði sig nær Kína einnig. En þetta verður framtíðna leiði ljós eins og sagt er. Og aftur hingað heim. Katrín Jakobsdóttir, forsætisráðherra, telur ástæðu til að gera úrbætur á fjölmiðlalögum í ljósi framgöngu starfsmanna á vegum Samherja
í garð blaða og fréttamanna. Hún segir óásættanlegt að starfsmennirnir hafi reynt að hafa áhrif á formannskjör hjá Blaðamannafélagi Íslands. Kjarninn og Stundin birtum helgina gögn sem benda til þess að starfsmenn á vegum Samherja hafi farið í skipulagða áróðursherferð gegn nafngreindum fjölmiðlamönnum. Þá hafi starfsmennirnir rætt það sín á milli að reyna að hafa áhrif á formannskosningar í Blaðamannafélagi Íslands og framboðsmál í prófkjöri Sjálfstæðisflokksins í Norðausturkjördæmi. Það að fyrirtæki sé að beita sér annars vegar í kjöri hjá Blaðamannafélaginu og hins vegar hugsanlega gagnvart því hvernig stjórnmálaflokkar eru að stilla upp á sína lista finnst mér náttúrulega með öllu óásættanlegt og fari langt yfir þau mörk sem við teljum eðlileg svona samskiptum í samfélaginu. Bjarni Benediktsson formaður Sjálfstæðisflokks segir óeðlilegt að fyrirtæki séu að reyna að hafa áhrif á framboðsmál stjórnmálaflokka. Ekkert bendi þó til þess að það hafi borið árangur. En ég í prinsippinu þeirra skoðunar að það skoðanafrelsi á Íslandi. Fólki frjálst að hugsa hluti, fólki frjálst að segja hluti, fólki frjálst að beita sér og það mjög stórt mál að fara ganga gegn því frelsi. Ég hins vegar ekkit sérstaklega ánar með að stórir, öflugir aðilar í fyrirtækjarekstri beiti sér að fullum krafti í fjölmiðla umfjöllum sem þeir eru ósáttur við. Aðalega vil ég bara að hlutinni séu upp á borði, gegnsæir og það sé verið að ræða málefnalega hlutina. Þórhildur Sunna Ævarsdóttir þingmaður Pírata kallaði eftir afstöðu Kristjáns Þórs Júlíussonar sjávarútvegsráðherra til málsins á Alþingi í dag. Ég hef áhyggjur af því ef að það er eitthvað óeðlegt í gangi með hvaða hætti fyrirtæki blandi sér í stjórnmálabaráttu einstakra stjórnmálaflokka, verkalýðsfélaga og svo framvegis. Einstaklingum er þetta sjálfsögðu fullkomlega heimilt hvar og hvenær sem þeir kjósa og vilja. En ef að fyrirtæki taka með einbeittum hætti ákvörðunum það að fara að beita sér með slíkum hætti þá er það að allra mati og flestra mati eitthvað sem er ekki ásættanlegt. Forsætisráðherra segir að mögulega þurfa að gera úrbætur á fjölmiðlalögum, skoða þurfi betur stöðu blaða og fréttamanna og einnig reglur auglýsingar sem hagsmunaaðilar birta í pólitískum tilgangi. Höfum gert ákveðnar úrbætur þar á þegar svona við horfum aftur í tíman og ég held að þetta kalla alveg á slíka umræðu hvort að það sé einhverja slíkra aðgerða þörf og eins hef ég nefnt það að við ættum að taka umræðum það hvort einhver þörf sé að horfa sérstaklega til þessara skoðanauglýsinga sem eru að verða æ algengari. Alþingi samþykkti í dag frumvarp menntamálaráðherra stuðning við einkarekna fjölmiðla. Þingflokkur sjálfstæðismanna þríklofnaði í atkvæðagreiðslu málið. Frumvarpið var samþykkt með 34 atkvæðum gegn 11. Allir þingmenn Miðflokksins greiddu atkvæði gegn frumvarpinu en einnig Guðmundur Ingi Kristinsson þingmaður Flokks fólksins og Sigríður Á Andersen þingmaður Sjálfstæðisflokks. Þingmenn Pírata og Viðreisnar sátu hjá og einnig þrír sjálfstæðismenn Brynjar Níelsson, Óli Björn Kárason og Jón Gunnarsson. Frumvarpið felur í sér ríkisstyrki til einkarekinna fjölmiðla á þessu ári og því næsta. Þessi atkvæðagreiðsla er söguleg því að hér er verið að stíga langþráð skref. Markmið laganna er að efla einkarekna fjölmiðla, auka fjölmiðla frelsi og styrkja stöðu fjölmiðla til að sinna sínu lýðræðislega hlutverki. Málið hefur verið umdeilt innan þingflokks sjálfstæðismanna sem hafa lagt áherslu á að aðgerðin verði tímabundin og að samhliða verði gerð úttekt á stöðu Ríkisútvarpsins og tekið á umsvifum erlendra miðla á íslenskum auglýsingamarkaði. Hér erum að ræða tímabundna ráðstöfun sem rennur sitt skeið í lok næsta árs. Ég treysti því að fyrir þann tíma beri annað tvekja þeirri ríkisstjórn sem nú situr eða þeirri sem tekur við í haust gæfa til þess að leiðrétta þau augljósu rangindi sem að finna á íslenskum fjölmiðlamarkaði núna. Í trausti þess stýði ég þetta frumvarp og segi já. Þá heyrðum við líka að það búið að berja sjálfstæðismenn til hlýðinni nokkra og heyrðum við að það dæmi þess hér áða á þessum skrikkjóta ferð frumvarpsins í gegnum þingið. En við treystum okkur ekki til að stýða þetta frumvarp við munum greiða atkvæði á móti. Einkareknir fjölmiðlar eru gerðir hér að ríkis fjölmiðlum tekið skref í þá átt en ekki í neinu tekið á hlutverki og starfsemi Ríkisútvarpsins sem hefði þó þurft að gera. Ég styð ekki þetta frumvarp og segi nei. Einn lést á Landspítalanum helgina vegna COVID-19. Sá var karlmaður á 60-aldri sem hafði legið á Landspítalanum nokkurt skeið.
Þetta er 30. andlátið vegna koronaveirunnar hér á landi og það fyrsta síðan í lok desember. Angelín Sterkaj segist hafa verið einnaverki þegar hann skaut Armando Bekiray í Rauðagerði Reykjavík í febrúar síðastliðnum. Fernt er ákært í málinu og neituðu hin þrjú sök. Ákæra í málinu var þingfest í Héraðsdómi Reykjavíkur í morgun. Þau sem er ákærð í málinu eru Angelín Sterkaj, Claudia Sofía Coelho Carvalho, Murat Selvi Rata og Septim Corimi. Þau eru öll ákærð fyrir manndráp með því að hafa þann 13. febrúar 2021 í félagi staðið saman að því að svipta Armando Bekiray í lífi. Meint aðkoma fjórmenningana að málin er mismunandi en þau eru öll ákærð á grundvelli sömu lagagreinar. Ákæruvaldið leggur upp það að það séu samverknaður og það er ákærð til það. Og svo kalli verkskipta aðild en sem að menn skipta raunum með sér verkum en það er upplegið. Aðeins einn fjórmenningana mætti í dómsal, Murat Selvi Rata. Hann lýsti sig saklausan þegar dómari bar sakarefnið undir hann. Lögmaður Claudia Carvalho lagði fram yfirlýsingu frá henni þar sem hún lýsti einnig yfir sakleysi sínu. Þeir Angelín Sterkaj og Septim Corimi komu fyrir dómin í gegnum fjarfundabúnað sem gekk ekki alveg þrautalaust að fá til að virka. Þeir eru báðir vistaðir í fangelsinu á Hólmsheiði þar sem Angelín í gæsluvarðhaldi en Septim afplánar dóm. Septim lýsti yfir sakleysi sínu en Angelín, sem hafði við yfirheyrslu hjá lögreglu játað að hafa orðið Armando Bekiray að bana, ítrekaði þá játningu sína og að hann hefur einn að verki. Þannig lýstu þrjú ákærðu yfir sakleysi og einn sekt. Það var svo sem við búið, en hérna svo sjáum við bara hvað setur. Ákæruvaldi krefst þess að fjórmenningarnir verið dæmdir til refsingar. Ekki Armandos leggur fram bótakröfu fyrir sína hönd, sonar þeirra Armandos og ófæðs barns þeirra, og einnig leggja foreldrar Armandos fram bótakröfu. Bótakröfunnar hljóða upp á tæpar 70 milljónir króna samtals. Aðalmeðferð í málinu fer fram 13. september. Eldfjallafræðingur segir að hrauntjörn sem myndast hefur við gígin í Geldingadölum sé alltaf 30 metrar á dýpt. Ekki sé almennilegur þröskuldur fyrir hraunið í nátthaga og því getið það runnið hratt úr honum. En skríður hrauntungan fram í nátthaga eins og þessar myndir sína sem Freyr Arnarsson tökumaður tók í dag. Rúmlega 2 kílómetrar eru þaðan að Suðurstrandavegi. Þorvaldur Þórðarson, eldfjallafræðingur, segir að miðlunarlón eða einhvers konar hrauntjörn sé að myndast við gíin sem sé besta vísbendingin að eldgósið sé að þróast yfir í dyngjugós. Hrauntjörnin er fann að dreifa hraunrennslinni í allar áttir og nokkuð jafnt. Og það er eiginlega svona grunnskilið fyrir því að við fyrir að mynda hraunskjöld. Ef gos stendur yfir mánuðum eða árum saman og uppkemur mikið þunnfljótandi hraun, myndast dyngja, sem er flatur hraunskjöldur en ekki hátt fjall. Dæmi um dyngjur á Íslandi eru Skjaldbreiður og Trölladyngja. Þorvaldur telur að hrauntjörnin sé tugir metra á dýft. Það er alltaf ekki vel yfir 20 metra, allavega. Gæti verið nálga 30 metrana. Sérfræðingar hjá Verkís verkfræðastofu meta nú hvað það tekur hraunið langan tíma að renna úr náttaga og hvort hægt sé að grípa til varna þar til að verja Suðurstrandarveg. Til greina kemur að gera leiðigarða eða stíflur eins og var gert í Nablusadal. Þorvaldur segir að annarkvort breiðir hraunið úr sér náttagan eða hrauntungan haldi beint út úr honum. Já, þetta er bara mynd yfir eina rás og út úr náttaganum og ég held að það sé alveg mögulegt að það gerist einfalda vegna þess að það er engin almennlegu þröskuldur í náttaga. Ekki eins og var sem sitt í Nablusadal. Það sem að hraunið þurfti að tjekka sig verulega upp til þess að mögulega komast út úr hérna Nablusadal. Og í Kastljósi verður rætt ítarlega framgang eldgossins og viðbúnað vegna Suðurstrandarvegar. Einnig verður rætt hugmyndir innviðahóps almannavarna hvernig bregðast megi við eldgossum í framtíðinni og það verður rætt við Ármann Höskuldsson, eldfjallafræðing og Ara Guðmundsson, byggingaverkfræðing. Verulega var slakað á sóttvarnaráðstöfunum á miðnætti. Mörgum að létta mega fella grímuna í fyrsta sinn í dag í nokkra mánuði. Aðrir vildu hafa hana á eða með sér til öryggis. Þetta lítur að vera léttir. Já, þetta er alveg léttir. Svolítið erfitt að vera með hana svona lengi á dag. En smá skeri samt líka. En við bara reynum að halda fjarlæg. Þetta er svo sem hefur ekki gert mér neitt að vera með grímu, en þetta er gott að sleppa þessu samt. Treystið alveg að þetta sé tímapunkturinn til að sleppa grímun? Það er ekki hugmyndið það, það kemur bara ljós. Húði mín er mjög þakklátt fyrir það, sko. En já, þetta er samt svolítið ennþá svona óvissu stig einhvern veginn, þannig að En vona bara að fólk fari varlega. Þú ert með grímun í hendinni bara? Já, bara til taks.
ef það þurfum að halda. Þá komið að þessu. Það komið að þessu. Þetta er ákveðin tímamót núna. Það er hálf undarleg tilfinning að fella grímuna á svona fjölförnum stað eins og Hlemmi eftir tæft ára af grímuskyldu sem er núna undantekning nema á sumum stöðum, til dæmis í strætó. Einungis er skylt að bera grímu á sitjandi viðburðum, leiksýningum, kirkjuathöfnum og íþróttaviðburðum og í þjónustu sem krefst nándar eins og hárgreiðslustofum og nuddstofum. Þá voru fjöldatakmarkanir rýmkaðar úr 50 í 150 og opnunartími veitingastaða lengist klukkustund. Það eru líklega fáir sem finna eins vel fyrir þessum breytingum sem tóku gildi í dag og veitingamenn. Ég spjallaði við nokkra hérna fyrir norðan í dag og flestir voru sammálum að í dag væri gleðidagur. Já, þá var þetta, þessum kafla lokið, hvernig er tilfinningin? Herðu, hún er bara rosalega góð, myndi ég að segja. Það er núna að byrja að átta mig á útlitinu með því að raka mig og þess háttar, en tilfinningin er rosalega góð. Man nær einhvern veginn andanum og bara svona meira frjálslegt. Og léttir þá í morgun að mæta? Já, það var bara litlu hlutinni gleðja og var allir rosalega gleðir að mæta í vinnuna með enga grímu. Er þetta allt annað líf að vera grímulaus? Þetta er bara allt annað. Við hefum bara mikið mun. Það er mikið léttara svona. Hvað er það helst sem er betra? Anda. Ertu feginn að lausa grímuna þegar þú ert á vaktinni? Já, mjög. Það er auðveldur anda. Það munar það? Það munar mikið það. Greinilega blíða á Akureyri og ætlum að líta til veður. Suðaustan kaldi eða stillingskaldi við suður og suðvestur ströndina en annars hæg breytilega átt. Víða léttskýjað, einkum austan til þegar kemur fram á morgundaginn. Hiti á bilinu 8 til 18 stig. Sigurður Jónsson veðurfræðingur, hann fer nánar yfir veðrið að loknum íþróttum en það er hún Kristjana Arnarsdóttir sem er með íþróttafréttirnar í kvöld. Vandræði Stjörnunnar í úrvalsdeild karla í fótbolta héldu áfram í gær. Valur komst á topp deildarinnar. Íslenskir íþróttamenn á Ólympíulista ISI fá boði í bólusetningu á næstu dögum. Pfizer hefur boðist til að bólusetja 20.000 starfsmenn Ólympíuleikana. Og Þjóðverjar eru búnir að finna nýjan þjálfara fyrir þýska karlalandsliðið í fótbolta. Og þá ætlum við að rifja upp það sem var helst í þessum fréttatíma. Stofulæknar fá greiddar alltaf 700.000 krónur á dag fyrir störf sín. Forstjóri sjúkratrygginga segir mikilvægt að auka gegnsæi meðferð þessara opinberu fjármuna. Evrópusambandið hefur kynnt refsiaðgerðir gegn Hvíta-Rússlandi eftir að farþegaflugvél var látin lenda þar í landi, svo stjórnvöld gætu handtekið blaðamann. Sérfræðingur í alþjóðamálum segir ólíklegt að aðgerðirnar hafi áhrif á stefnu forseta landsins. Þrjú lýstu yfir sakleysi þegar morðmálið í Rauðagerði Reykjavík var þingfest í Héraðsdómi Reykjavíkur. Sá sem þegar hefur játað að hafa skotið Armando Bekiray staðfesti játninguna og ítrekaði að hann hefði verið einn að verki. Eldfjallafræðingur telur að eldgosið í Geldingadölum stefni í að verða dyngjugos. Besta vísbendingin það sé alltaf 30 metra djúp hrauntjörn sem farin að myndast á stallinum ofan við Naflausadalinn, svo kallaða. Grímuskylda er frá deginum í dag undantekning fremur en regla. Flestir voru frelsinu fegnir, aðrir vildu hafa varan á. Veitingamenn á Akureyri, hvart að þið verið að þurfa nú að huga að rakstrinu. Þessum fréttatíma er lokið og það er komið að íþróttum veðri og svo Kastljósi. Næstu fréttir eru í útvarpi og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og svo má alltaf finna nýjustu fréttir á ru.is. En við segjum þetta gott að sinni, verið sæl.